I, the people of Naija, Naija, abeg, I take God beg una. All these people wey be say na our leaders, people wey dey rule us, people wey dey talk. Anybody can say anything wey he or she like. Abeg, this one no be by force o, but me, I dey talk my own. Make una release Ifeanyi Ubah. Wherever you are, talk about this man, Patrick Ifeanyi Ubah. Is my real mentor. I never know that people wey be say our government go place their hand on this man for what? Wetin him do? The money wey dem dey steal for Naija, people wey dey steal money, dem no dey. This man do nothing. He did nothing. He's helping people. He's helping Naija people. He's helping people. And he makes them to work in his own company. Wetin be this one? Wetin be this problem? I'm trying to say it. Abeg, people wey love good thing should share this video to everybody. Share this video to everybody. Make dem just release this man. DSS or DSS, whatever. Dem tell una make una release this man. Court give order. Which kind of country be this one? Eh? You people should release this. You people will not release. What kind of government is this? This is not about speaking English. If you want us to speak English, we can speak English. We can tell you all the whole thing we want to tell you. But it's not about that. We don't need to speak English on this. We need to tell you the truth. Abeg, make una release this man. Wetin dey worry these people? DSS, wetin dey worry una? Na una be thief. Na una be real thief for Naija. People talk, e go be another thing. Better government go come for that government. Abolish all these stupid people. They give you power to handle people in a good way, not to massacre people or kill our people. For what? Then they talk say Biafra wan go. You think say na joke? Because of wetin dem dey see for Nigeria. Anybody wey dey do this thing, e no go better for am. Me, I dey talk for Naija. People go hustle finish. You go say e steal from here to here, from abroad. You go come, come on. Western people that doing all those things, what and what have you people have done to them? Nothing. Abeg, make una release this man. If I wan die, I go die put for this. I go die put for it. I go die, me. I go die put for this. I no dey hide my name. Prince, I go die for this. Wetin dey worry una? Who born una? Eh? Every day na big story. God go bless the people of good this country who wanted to do whatever they want to do to help people, to make everything to become good for that country. Good judges. All the whole lawyer wey dey fight for this man, God go bless una. Because this man dey put food for people belle. The time wey musician dem go come talk, dem no go talk. Media, make una talk, una no go talk. Una dey want people make we come carry empty stomach come dey talk. Me, I no dey hungry o. I no send anybody. I no dey beg anybody anything. But wetin my own be say, if I no release Ifeanyi Ubah, that person wey hold Ifeanyi Ubah go die there. E go die put that place. The group wey corroborated to hold that man, anybody wey dey involved, eh? E no go better for am. Wetin be this? Which kind of rubbish is all these things in Nigeria?